aphrangsi birta thepi pen arju-ik tha. Ingdeng 31 Hacha Kekan pini kapajut. Diphu rongsopi along ta mo arnisi list amen pen kebe keche aso atum jakong chelonglokji angring do. Atangka abangke pa-ik-etlo seta RCC adolong patang pamemedet. Lumbajong Development Block pen kedeng ningkan 2017 pen 18 mate 2019 pen 18 apharman Diphu Serlongjon along Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act a-scheme pen RCC adolong kaselamji aphan hadak block pen sai klemlo. Seta asai kechoklim pen le keklem kali pusi inut banghini atum jong. Bangso RCC adolong kaselamji aphan pura sika lakh pho atangka panong pilo. Seta adolong tangte ako atangka ik paprang munak ajok pini ningkan hini sose pleng-etlo seta akam pabeng hoi pusi akoipi. Kachinidun ateng ke contractor pen JE angbong chingki pahemso ajoinesi bangso asai tangte ako ingtonkok puta pachinipon. Lasi tangka le pa-ikdet pusitame block asor kapatang pameji aphan hadak arat atum kachiningri. Karbi Anglong Autonomous Council pen kepathik ateng pini Karbi Anglong angkang kaprek kaprek adim along Hacha Kekan katalondun asonsi Hacha Kekan Celebration Committee Chandra Singh Teron Memorial Club atum patirpiponsi aningkanvang ason thakthak Nurulangso Hacha Aklam along pining aningkan apharman ingdeng 31 Hacha Kekan pajutsi pini ajaimek ateng asai amo pachun. Jaimek ateng jimtim along soksi sokpam ingkro mate angphar ase karkli. Aron ateng pen Hacha Kekan horlang kele lapen ason amung anparta Hacha Kekan amei ingni pen sonsi ason ason Hacha Kekan khei ajutang. Itang jong, ikathi kepu, remang thap jong, ikathi kerim, kibitang jong, thare keha, chakan aron tang. Kekan heihui aputhak mei along chethan cheparipon. Bangso amei along KLNLF Chairman P Dili, Kongchunbang Thong Teron, Diphu Municipal Board Chairman Rakro, HMA ameiphu Lunse Timung, Joint Secretary abarim Dhaneswar Ingti atum chetongdun. Karbi akhei along Hacha Kekan henlo isi Karbi angbong jutang kekan pu hokponsi Council penta Arkoi niphai 14 pen 15 mate nini apharman holiday piponlo. Diphu rongsopi Rongnihang anung sok hidi alongle mate longle ahemphu atum sok katiki aphan mate kebe keche aso aphan lease kipi ale long muchot pu ajoine aphi ong kebe keche aso ingdang bomlo. Athe alanglitum angbong kijumnei setame ningkan 30 phlikep sosesi alo chetokji. Tangte mo arnisi hadak kebe keche mate Bangladeshi aso cherairedetji ma, mate bangso alongle cherairedetji ma pusi cheroktok arat atum arju. Pinpur me pu Citizenship Amendment Act asai che-en nangji puke pubom seta kebe keche aso aphan adim aklong ke arlo arlo pen pekbom. Tangte ladak komat aphansi jongji? Lasi laso ateng pulote Diphu rongsopi along ta kebe keche aso atum ta mo arnisi ke jakong chelonglokji puta cheroktok atum ningje rinti. Non malomso aphan birta ington sinang. Kardom, Krushi Dhara Agro Gas Safety Device ahin pen gas safety device lake automatic system. Nangli gas kangbop kephere meme ahuni pen chepajokji pulote nangli gas safety device envek nangji. Gas safety device ador lake 3500 an pen. Nanglitum gas safety device pen ale kelongji lake 15 crores ana insurance longponpo. Gas kom tanglo puta nanglitum laso device pen chini-ikji. Gas safety device pen ajok nangli kaphere meme ahuni pen nangli lapen hem along kedo atum jokponpo. Gas safety device pen ajok nanglitum LPG gas abong pen 20% an gas save longji. Gas safety device pen ajok nangli LPG gas booking nangpo pu akjek ta longponji. Ongdung atum gas safety device ke-en-e pen ajok gas kangbop pen apran dam nanglo. Lahaihui ahuni pen kachepajokji aphan nanglitum gas safety device en serak nangpo. Gas safety device kelongji lake Diphu Town Outpost adung Diphu Karbi Anglong alongsi long-ikji. Lapen screen along kedo a-number along humri-iknon. Kardom. Detpi angdeng Bhogali Bihu ketalondun asonsi pini Diphu Club ahem along ta Bhogali Bihu ketalondun. Adap ajai mek ateng Bhogali Bihu ketalon alama ingthurdun, laso aphi aron ateng sokpun mate meji me kaipon. Laso ahut Diphu Club along Bhogali Bihu Committee atum chetongdunsi sai amo pachunlo. Ketalon along ardom ardidunsi pining Bhogali Bihu hirjume hang ringti pensi ketalon.